Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, 80% kang area coverage kang Casureco 2 apektado kasudma sa pag-shutdown kang 5 power plants. Mayor kang Bato Camarines Sur pinagserbihan ng preventive suspension kang sangguniang panlalawigan kan Camarines Sur. Personahe kan Public Safety Office kang Naga inireklamo sa Police Station number 4. Daragang backrider motorsiklo, gadan, driver irido kan mabangganin bus sa Bato Camarines Sur. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong magiging tagapaghatod bareta. Halawig na oras na waraanin supply ng kuryente ang mahiwas na coverage area kan Casureco 2 kan Sudma. Hinihuli subuot kang pagkulang-kulang kan supply ng kuryente. Aramon taman ng kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. 80% kang area coverage kang Camarines Sur 2 Electric Cooperative ang nawaran supply ng kuryente kasudma. Kasunod subot ini kang red alert status sa supply ng kuryente. Susug sa tagapagtaram kang Camarines Sur 2 Electric Cooperative na si Renner Bukay, kabali sa naapektaran iyo ang 40 MVA kang Naga asin 20 MVA sa Banuang kan Pili Camarines Sur. Alauna hasta alas 4 nagdural ang pagkawara subot kang supply ng kuryente. Na kung sa kasunod po, nagkaigo kita ng red alert na sitwasyon na nagkausa po ng pagwara kang kuryente kang almost nasa 80% kang sa tuyang area coverage ang nawara ng kuryente. Nasa 100 power substation po ang day po nakasupply ng kuryente. Ano po, ining Naga City nasa 40 MVA and ang Pili 20 MVA. Yun po yan si mga apektado ta. Kaya kung hilingon po nindo, halos majority kang tig-supplyan ng kuryente ng mga LGUs, wara po ng kuryente. Poon pong alauna hanggang alas 4 ng hapon. Sa presente nakamonitor ang Casureco 2 sa magiging kamugtakan kang supply kang kuryente. Kasudma, 5 power plants subutan nag-shutdown sa Luzon na nagkausa kang red alert para dagos ng bawaran ng supply kang kuryente. Kasudma, apwera kang pagtipid sa konsumo. May pakiulay man ang Casureco 2 sa mga darakulang mall sa Naga na kung may red alert status sa kuryente, maggamit mo na ng generator set. Po, araw kayo ng mga malls, iyon na po yan si ginagamit o ginigibo sa Metro Manila. May coordination po ang sarong electric company or mga electric cooperative sa darakulang commercial as in malls, mga commercial establishments na sa mga oras pong ini na naka-red alert kita, magpaandar mo na itong generator set senda. Para at least dahil po kita mag-abot sa pinaka-worst na pwedeng mangyari. Yun na po yan si halawig na power interruption. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, bukas ang maniamiento kan Casureco 2 sa Sisayman na maggamit ng renewable energy arug kan solar panel na dakulang tabang subuot sa panahon na nagninipis ang supply kan kuryente. Pwede man subuot makipagkoordinar sa kooperatiba para pag-ulayan ang mapadapit sa net metering orug na kung kulang ang supply kan kuryente hali sa kooperatiba. Pinapangapudan ni Casureco 2 na magkaigwaman po giraray kita ning source hali sa renewable aro po kaning mga solar just in case na araw kaining panahon nasa summer kita igwa kitang sufficienting supply sa satuyang mga harong and then kita mag-asa sa supply kang kuryente na hali po sa satuyang kooperatiba kaya yun po yan ang ginigibutangon yan. Pwede man po makikoordinate sa Casureco 2 kung may mga kahaputan manunungod po duman sa satuyang net metering para kung sakaling kulang ang supply ni Casureco 2 maka-augment po ining mga renewable source of energy. Sa pagpapadagos kan mga bareta, alkalde kan Bato Camarines Sur pinatawan in suspensyon kan sanggunian panlalawigan kan Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze.
Piga serbika sudmaan preventive suspension sa alkalde kan banwani na Bato Camarines Sur kan Kapitolyo Provincial kan probinsya sa pagikan sang Gunianga Panlalawigan matapos an piga sang ata na kaso kan mismo ga bisa alkalde kan Bato asin iba pa nga mga konsehal sa banwaan. Kaso bagong aga nagatubang sa press conference ang mismong alkalde na si Mayor Domingo Zorilla Jr. asin pigpaliwanag kayni ang pigpunan kan kaso manungod sa subot pagpaparkila kan second floor kan market na mayong kontrata. Alagad igwa subot ining kontrata kaya nakapag-asangat naman na sinanin notice of appeal sa Office of the President na saro sa pigtitindugan kan alkalde na magtiner sa pwesto. Luigi Villagante na an order of preventive suspension na pinapatawad ko ako sa 60 days preventive suspension kana Office of the Governor sa rekomendasyon para sa unang pananawigan. Alagad, sabi ko mo, ako pa mga legal remedies na pwede na ang ibuhon. That's why, sabi ko, kita namin kong ipaliwanag. Dalawang aspeto sa nabuha na gusto kong klaro. Unang po dahilan, taon ang pinahilan ako sa kaso, kana po mga kalaban sa politika. Alat 5 po sa kakana po administratibong kaso sa unang panlalawigan, mga kalaban po sa politika. Unong na miyembro kada sa kulang bayan. Na-receive na po ka ng Office of the President, notice of appeal ko. Tatlo na po. So kung susunod ka po Administrative Order 22, automatic dapat nag-state an order o sa kulang panlalawigan. Tatlo na po, ang upuan. Clear po yan sa Administrative Order. Una po kayo po na mag-interpret pakahan. Sa lado man ni Vice Mayor Victor Ramos, nasta sa mayong nagluluwas na stay order ang Palasyo Malacañang. Matiner ining acting mayor kan Banwaan asin nagsayo man naman na magtopan in statement manungod sa sinabi kan alkalde na mayong bastanteng ebidensya na pagkaso sa iya na naging rason kan preventive suspension. Reaction. Well, pasensya na po kamo, no? Iyaon na yan sa proper forum. So, let the Sangguniang Panlalawigan decide the matter. Sila na po ang may authority kaya. Sana, nasa inda pag-appreciate na yan. So, ang Sangguniang Panlalawigan, kung sakaling mayo man prima facie, kung kaya, siyempre, i-dismiss yan kan Sangguniang Panlalawigan. But for the meantime, iba kaya ang order of preventive suspension kaysa duman sa penalty. Hindi po preventive suspension pa lang yan. Aram naman yan nasa local government program. While waiting, itong final judgment for penalty, which is that is 6 months if ever na if ma-penalize siya, duman sa pagreklamo kan sa Sangguniang Bayan na mga member kan sa Sangguniang Bayan. Ay ba na yan? But for the meantime, na mayo yan, diktator ang pagsasabi ng stay order, siyempre, suspended. Para sa Gen TV 48 na Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mayo pang ipinaluwas na memorandum ang DepEd Naga mapadapit sa kagadan kan nagkapirang prinsipal na magkaigwasindan in long session. Huli kan mainit na kamugtakan kan panahon na apektado subuot ang pagklase kan mga estudyante urug na sa elementarya. Susug sa impormasyon, kakaulayon mo na kan mga prinsipal ang mga magurang para itukdo kung anong modality ang gigibuhon. Sa Webes o Biyernes, posibleng maaraman na ang pag-implementar kan bagon paaginin pagtukdo sa mga kaakian sa tahaw kan epekto kan mainit na kamugtakan kan panahon. Sa iba pang bareta, pag-uurulayan kang Committee on Public Utilities, City Planning and Development Office asin LTFRB sa maabot na Lunes ang resulta kan ginibong pag-aadal sa mga loading and unloading zone kang modern jeepney na pinagpresentar sa publiko. Susog ki City Councilor Omar Buenafe, gigibuhon ang nasabing pag-uurulay sa maabot na Lunes, petsa 15 kan presenteng bulan. At sa ganyan po, may pinadarahan sa to yung notice hali sa CPDO, sa City Planning,
na may schedule kitang meeting with the LTFRB sa Monday para i-discuss itong mga stops na kumbaga itong loading, unloading areas na conduct nilang study kung saan ilolocate itong mga punduhan ninda pag pick up, pag unload ng pasahero. Sa pagbabalikan news break, daragang backrider gadan, driver kan motorsiklo irido, kan mabanggaanin ba sa Bato, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong Alerto, pirming protektado.